guys, hari ini kita bikin slime dari clay ya. Oh ya, aku ini bukan bermaksud untuk menirukan ya guys. Oleh karena aku udah tahu slime dari clay itu udah lama. Karena kalian nggak ada yang request, jadi aku bikin sendiri yang warna hijau. Ayo ikutin terus. Kan clay, sampo, odol, sabun. Ini bisa pakai sabun batang atau sabun cair ya, karena sabun cair aku habis, jadi aku pakai sabun batang aja dulu yang dikasih air. Terakhir siapkan air, langsung aja kita bikin. Yuk kita bikin. Oh ya, tadi tuh kekat guys, jadi tinggal dikasih air aja sampai teksturnya sesuai dengan feeling kalian aja. Aku ini tambahin dikit lagi sampai teksturnya benar-benar cair gitu. Nih, ini udah cair. Kalau kalian nggak mau terlalu cair, ya yang agak kental tadi kayak aku tadi, tambahin ini aja, sabun, langsung gumpal. Nanti kapan-kapan aku bikin dance lagi ya. Kalau nggak cukup nanti lanjut di part 2-nya aja. Ini kekerasan guys, jadi kita kasih air lagi. Kurang air. Kekerasan guys. Udah, kita tambahin odol sedikit aja karena ini buat dia cair. Ini samponya bentar.